Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tewriqt akini, neɣ ɣer teqsiṭ akini i bɣiɣ ad wen-d-awiɣ, i d-ɣriɣ di internet, akka tettwalim, histoire utile lue sur internet. Tikkelt akini ad d-awi ɣef imawlan, d yiwet teqsiṭ teɛǧeb-iyi s waṭas, s lmeɛna, ɛla kulli ḥal, taqsiṭ win i tt-yuran, ur neẓri d ṣṣeḥ, ur neẓri teffeɣ-d kan di leɛqel-is, bac akkenni ad welhen, de toute façon, tezmer ad d-teḍru, axaṭer tcudd ɣer wayen d-iḍerrun d imawlan. Llan wid yettbeddaden ar imawlan s wudem lɛali, llan wiyiḍ, malheureusement, ttbeddaden s wudem n diri. Donc, ad nebdu taqsiṭ akini, yiwen wass, akkagi, yiwen wass n wussan n Rebbi, ad tt-id-nawi am tmucuha n zik, anda yiwen ilemẓi yewwi baba-s ɣer ṭṭbib akken ad isɛeddi un contrôle médical. Isɛedda-t-id, imi d-ffɣen, wwin-d abrid, yewwi-t-id s tkeṛṛust, ɛla kulli ḥal. Umbeɛd deg ubrid, yenna-yas baba-s, yenna-yas: "A mmi, lluẓeɣ, bɣiɣ ad ččeɣ kra." Dɣa temtem ilemẓi-nni yewwi baba-s ɣer restaurant, kecmen ɣer restaurant, anda kumandin d acu ara ččen, imi kumandin, bdan setten, ɛla kulli ḥal, imi setten, baba-s d amɣar, donc imi isett, ɛewjen cwiya tlufa ifassen-is, amek isett, issenɣal ɣef yidmaren-is, issenɣal ɣef lqecc-is, issenɣal ɣef ṭṭabla, donc tɣelli-d lmakla. Ilemẓi-nni, mebla ma yetqelleq, yeṭṭef-d, yesfeḍ-as i baba-s, yesfeḍ-d ɣef ṭṭabla, yesfeḍ-d même ayen yeɣlin n lmakla ɣer lqaɛa. Umbeɛd yewwi baba-s, yessard-as aqemmuc-is, yessard-as udem-is, yessard-as akkit, yeffeɣ-d, iruḥ, ixelleṣ ayen ilaq ad t-ixelleṣ, imi ččan dinna di restaurant, ruḥen tteddun ɣer tkeṛṛust. Dɣa mi d-slan i yiwen yetbeɛ-iten deffir, yetbeɛ-iten, imi yewweḍ ɣur-sen, yenna-yas a flan, i ilemẓi-nni, yenna-yas: "Ur tettuḍ ara kra di restaurant?" Winna yenna-yas: "Non, à ma connaissance, ur ttuɣ ara, d acu i ttuɣ?" Yenna-yas: "Ur ttuɣ ara." Yenna-yas: "Tettuḍ yiwet lḥaǧa tesɛa lqima d tameqqrant." Yenna-yas: "D acu-tt akka, d acu i ttuɣ akka?" Yenna-yas: "Tettuḍ tefkiḍ-d une bonne leçon i wid iḥeḍren akk, i yettwalin-k-id, amek i tbeddeḍ ar baba-k, la leçon-nni teǧǧiḍ-tt-id akk ad tt-gren deg uqerray-nsen bac ad issinen amek ara ttemɛamalen d imawlan-nsen imi ara mɣuren, akken tbeddeḍ ar baba-k, ilaq ad bedden akkenni." Voilà, taqsiṭ amek i tt-id-walaɣ di internet, ayakini bac ad d-nawi ɣef imawlan, xaṭer ma uɣalen imawlan meqqrit, la tension, lehlakat, ɛeggu, temɣer, ad tafeḍ yetterjuju akkit, mačči am asmi yella meẓẓi, kunwi tekkrem-d d imecṭaḥ, ad k-yemmel abrid, ad k-icečč, ad k-issired, yuɣal d netta, ilaq ad tbeddeḍ ar baba-k neɣ yemma-k, c'est la même chose. Donc, voilà, taqsiṭ i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, i d-ufiɣ di internet. C'est une bonne leçon ɣef amek ilaq ad yili leqder d imawlan. Kul ma tella-d teqsiṭ nniḍen, bien sûr, ad nuɣal ad awen-tt-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.